Binisiben along arnikang samabirta thanbang sami bismai disopi non-birta thepipen arjitha. KEWJF atum jilangsu kahomridam prabjinpen jilangsa radaphan kithir thip alongli peksirak nangji Violet baby thang ni phai kritroxiarni number 18 lumbajong constituency ke parlu Mizung mati disama Central Forest Wildlife Area arlu aronri pen kidopura difu Central Range Protections lapen Western Range borlang pheratum chilang pet pen jilangsu karbi lapen garo arong along don pharo isira don inkoiso se ahem JCB pen patong pithai ajok jilangsa ra chethanun e pin kisung chetong nanglo Bangsolam Arjulong si Karbi Anglong Women Justice Forum KEWJF atum thang niphai inkorai siarni jilangso arong kahumridam aputhak nilitum apherangke sahemalong birtanang pali Bangso hut bihek thihek klimso maratuma phan kichu ason pen chenglok sabonjang thu Colgate hai hui pajir tekang kidam tangalam ke padamlona non eprang ke bangji arni kusonsi kimisena phan rongarara tumpen RD doklong pen chingki chethan tekangsi ki ongdoi akarbi kali chikip isibet akarbi lasikaching hon kachijin su pathera jongsi jilangso along padolong le pulote prabjin pen along ka prek thirthip adim longle thik pinangji pusi KCCM Dr. Tuliam Ronghang MP Amor Singh Kiso lapen Forest Department Saiki ki hoyatum aphan KEWJF amaipi sangpi Violet baby chuning report lason thot se halapu jilangso arong asarmati arong arala tum sitami jongsi ladak pen thurnangji chitirek nangji pulote nitu methangsi chitirek po bonta kichurthip adim longle nangthik pi nangji athe longle ka be saidi pusi KC kachari ke thegi denga tuma phan chuning report renti news text report B News 7 non birtang tonpen arjitha. Jilang soha baralong ke duarat atum long pen ke bang pen ka humri laga du ve phutha gala pulo ke damtang social media long stamini tum thek pon long lo department atum pen ladak eviction labang so ka eviction bang ke labang ke wildlife sanctuary pusi ladak bang ke earphone lo da ke marat mare ngapia phan kape do kape thak aha war pusi aprang hot pen samila dak bang ke thik pon dak pusi ka do ve central penon state penon Karbi Anglong Tamnos Council pen tami dak pathik pon po adi mahabar lo tamila dak bang ke itum Karbi akhe itum kachutiki pen chenglo ka du ko ve phan na pupsi wang si la dak chutuki chu phejo lo rit claim pon bom lo la posi chipareng bom lo mendu aso sa tamilang tum pen chikim si dak do lo oso march tame chanri chanjai la sonjeni tum dak bang nang thek pon long lo ining duk asia Fransi bangke nili tumalang le tuma phan ki puja bangke la pulo jinang suara tum phan bangke alang tum ki du ka chipiduk habit haram sami pinang an alang tum pang thai pen khiti biti tame to claim lo to dam lo adang ni tum la sonsi thek long lo apen da bi hek thek so mar pen cheng lo pinang an hem tun ke ki chan sonsi ni tum thek pon long lo asi nona bangke kadu ve rong agambura pen cheng lo ni marli atum la pen aklemang phar tum la du go pen itum chitong sida chingki che thana lam thei bangela pulo ni tum ben ka chinia teng pote batai thompli la dak eviction elo pusini tum phan alang itum nang che than dun la pen la dak ka pre ka khai samedo hala tum samedo la pen hala tum same eviction bangela tum handa claim pon bom lo la pen hala hai khai tum bangke la punon chi ne bom sa mithang si dam bom lo la pen dam de tum ta dolang pose lang tum nang than pon lo lasinon bangke itum Karbi akhai lo itum akhai jana bangke alang itum bang no hok ta dam thai bida ton se dolo bihek thek asomar pen jenglok aklimang phar ka do beta dopik asini itum Karbi Anglong Tamnos Council pen state central gov phani tum alang litum pen kachuni ripiji alamang la pulo alang litum phan na hok sitame free jok plot adim ason adim thik pipen alang tum phan adim thik pipame pen terek pon sonte kado belang litum same ning samji asap saber dim same la pen ituma khe jan ka ching hona theke la cheplangi pusini litum ma thapon lasi alang litum da da bangke dolong vek 90 polang tum diman ave same alang tum dak bang pen kado be do det lo chepather det lo ning kan ser kep ke lang tum do elo pusi than
asilan ningkan do era phia bang ke lang tum hantai tum kamatha don ke nang sot aselang tum phani tum jama tha chun seroi nai thekar biang long along lega dang the pikla itum bang khai phan ke dim pek thei sami thang khai phan dim pek thei bang chok se da ji lasinili tum kar biang long men justice forum hoya hin pen same la pen jilang so arat hoya hin pen same tum phanang chari bom la pe tum hanang lang pon bom CM do ke hai Dr. Tuliram Ronghang alang liphan ni tum choning riponji la pen MP Umar Singh Tiso pan same ni tum choning riponji nali tum tim kar biang long la pen MP CM tum an stame alang tum phan jilang so ke dwara da tum han an aphan alang tum ke do dim thik pi ponra alang tum phan dak pen terek pon long pop sinil tum bangke ning thedo ase alang tum ta dak cherai thipji pu bang alang tum ta ning je la pen aton ke alang tum ta ning ma tha the dak bang ke alang tum read men du la son to claim han sinang do chot asi non bang ke alang tum bangke ke dama thaya velo la pen arong same hiloving pen si dak ke do kapre ha war pen si ke bang sila dak na ke do la son alang tum ban ti tum han da pachini asi alang le tum phan e ka do beta cherap do nang ke do dim bang thik pi pon nang ke do dim bang al no ho samelang tum thik pi pon lo bota lang tum na so dim samelang tum dak pen iri unji bu selang tum same ni tum long pen la do be ching ki che than nang te pachini dun la si ke thik ding officer pen chenglok arling the la do be ar pu ke do tum an man sa choni rilo alang ni tum han engine so tha tum kar bia khe hejan klimang phar mu mar tum da do pik la si adim bang itum bang ka do be thik pi nang ji pu sinili tum hoye hin ban ke the vet sin je pon lo la si labdak marat mareng apia phan ke thik pia dema bang ke alang ni tum same ki thi pon ji phana ning hang he la si alang ni tum da pen o nang ji pulote alang tum han adima bang thik pi pon nang ji hal bang sinili tum hin bang ke la pen jilang so arat bang ke akar I sinili tum hoi pen ke la sina pachini pon lo nang le tum channel hoi ban si ka do be kar biang long rat phan same pachini pon lo dak rong asar pulo isi chuniri ni hanga bang la pulo vexon ji pu bang ke vexon det lo la bang ke melo vexon ni polam vexon tang de lo pon melo la si non ni litum chuniri polam bang ke la pulo rat pen ni litum chingki chingwai lo chingki chi than lo la pen rat nta nang chi don lo chingri lo lasi dak yong si gedolong lewek lo pulo tangte sarkara hin penta aling the hui tum nangjin so pon ra elong bak athai bangke nang thik pi pon nang pu pusini li hin pena chuning ri thu iglo organization ni tum pandak election alam chini pena lang li tu ni tum pandak nang humri pena lang li tu ko son ti ki meji ma ki long ji ma la pen trek adim son si long ji ma ko lang tum pen ching ki ching wai pen joksi ni tum phan nang thana pen nang hum lo la pen joksi ni tum si tami la daka long le long ni tum bang lo ning kan sir kep la pen kan kep an ni tum dak ki du teng dang lo la pen po sin ni tum long le phelang ka bi pen joksin ni tum la da bang so hawa bi long so hawa long tum bang lo la dak long thom an ni tum du lo bi rong la pen phang chu rong la pen timung rong an parong thom li tum du lo la pen joksi ki dam tang tari krik tok se ar ni alang ni tum afan election lo la poi phit si tamin nili tum bang ke ki du adim ka vi pen joksin tum dak wang lo la si nili an si het ki dam ni apyong pe tamili tuma ake hai CM Tulam rong hang council ba chari tuma phan si tamili nili tum memorandum pi dam lo aso memorandum ki pi dam phan sin tum ke ake hai CM Tulam rong hang phan si tamili tum ke chong hong ding lo la pena joksi nili tum kunat si dak jong si du long le po tang te nili tum phan ki du thip je phan long bak asap suwet ku si tamili nili tum phan ki du din nang sik pi pon the ka sonte ku sin nili tum CM ake hai la pen Umar Singh Tiso la konsil ka chari tan tum phansi tami nili chuning rila nili lam silan na sington ko Ante piniberta lansing toni kong no domi thakni kurban thuk kardon